নিপীড়নের শিকার হয়ে আশ্রয় নেওয়া রোহিঙ্গা জনগোষ্ঠীকে তাদের নিজ দেশে নিরাপদ এবং সম্মানজনক প্রত্যাবর্তনের জন্য সব ধরনের কূটনৈতিক তৎপরতা জোরদার করা হবে ইনশাআল্লাহ। ရိုဟင်ဂျာတွေကို ရိုဟင်ဂျာအနေနဲ့ အသုံးပြုခဲ့တာ အားလုံးသတိထားမိပါတယ်။ ဒါက ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ဒီလူအုပ်စုတစ်စုက သူ့ရဲ့ identity လို့ခေါ်တဲ့ ဂုဏ်ဝိသေသကိုနော် သူ့အနေနဲ့ သတ်မှတ်ပိုင်ခွင့်ရှိပါတယ်။ သူက သတ်မှတ်ထားတဲ့ အချက်တွေကို ကျွန်တော်တို့နဲ့ လေးစားအသိအမှတ်ပြုတဲ့ သဘောမျိုးနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒါ အစောကြီးတည်းကလည်း လူ့အခွင့်အရေးရှုထောင့်အရ ကျွန်တော် ဒါကို သဘောပေါက် Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua. Hás gorí onorár muúntu házir ói giyói báiyain, alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor becá bicí cúkuriya gorír, onorár muúntu aziya yó aiyóre kessú hotá hoiyúm buliyóre acá gorír. Aijja óilde 11 tarík, 2 mac, 2026. Alhamdulillah, aziya yó onorár muúntu aiyóre kessú bicí zoruriya kessú hotá onoráre hoiyúm buli acá gorír. Onorá cúndor gorí zati baf báiyain fúniba buli acá gorír. Tóile Arkanor mazé, Arkanor Mogor babote, ar dase Bangladecór yiántu cúruttu ekkána gorí óre fúni faijjó, manúic honnúa de yián sini faijjó. Toi zikká óibo, toi kessú hotá onorá fúni faribá, hoiyúm onorá cúndor gorí fúni faribá, ar kessú murubbi ókkolor hotá yó incállah tuli dóriyoum. Ar uggúa añárar Mistor Rune Selensaf, añárar activist, ibá yó kessú hotá hoiyé, iín ó dase añí onorár muúntu tuli dóijjum buli óre acá gorír. Ar becá bicí zoruriya guruttofurno kessú hotá onoráre añí tuli dóriyoum, onorá cúndor gorí óre fúni faribá buli óre acá gorír. Añí onoráre incállah cúndor gorí fúnaiyum, te onorá fúni faribá. Te Bangladecór kemor mazé ki solodde, ki ódde, iínor babote incállah onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foila cúrur mazé añí hotá cúru goríyum. Yiántu barí gorí cúruttu ekkána onoráre hotá lagaiyí diya. Añárar Bangladecór ziín niki ulama hozorot ókkol asé, añí ekká nam no loiddíri, nam tuáñrattú thaniyóre buzí lowa foribó. Te añára hínor mazé honó nak golai don, hínor mazé hotá hon añárálla honó ekkána munaseb no. Te ódase halotor mojbur loiyóre kessú icára diya forer koumoré, zatiré. Tóile añára iínoré, BDB iínoré añára share gorón, tulón, iín añárálla munaseb no. Te ódase kessú Rohingyar hotá hoiyé hísafe, te híanolla buli tuli dú. Añára honó hítarar politicsor mazé añára át dibálla saidde no. Bangladecór hókumot, tarár hókumot tará goríbo, tarár decór mazé tará vote goríbo, tarár decór mazé tará mone hoó de hílla goríbo. Héçe añára honó ekkána, ubá faile yó añárálla faida óibo, ibá faile yó añárálla faida óibo. Ei hísab gorí kessú hotá hoiyúm acá gorír. Ar kessú murubbi ókkolor hotá hoiyé de iínor babote incállah hotá hoiyúm. Ar dusára faáñr mazé bicí zoruriya fúna foredde endilla kessú, hár uggúa báiyottú fúna foredde ekkán héndilla ekkán hotá. NUG r uggúa murubbi sáb, zimmadar hoilé hoó, hítarar ki hoó, étarar uggúa mani ki dhoóñr commander hoilé hoó, te endilla uggúa murubbiye kessú hotá hoiyé, iínoré dase añí onorár muúntu tuli dóijjum buli acá gorír. Tóile hás gorí onorá cúndor gorí óre fúni faribá. Te fúnile onorá buzí faribá wa. Te ki hoitó saidde, ki buzáito saidde, yiánoré zodi onorá cúndor gorí fúno dói digile, onorá clear gorí fúni faribá. Te kiyólla báiyain eçé hotá iín tulí kiyólla dóra forer, hoó kiyólla forer, héng dói digile, onorá iín no fúnile, onorá buzí no faribá, fúni no faribá, kiyólla, hoó muká hoó foribó de wa. Tó Bormar babote uggúa NUG zimmadare ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, iínoré añí onorár muúntu tuli dóijjum buli óre acá gorír no. Toi añí cúru gorí, hotá lamba no gorí, hotá lamba goillé hotá lamba ói zaibói. Toi añí ekkána gorí óre age dase incállah onoráre hotágan age cúru gorí yián tulóti, bade mumikká fúni faribá. Foila cúrur mazé i murubbi sáb ibá ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, onorá ekkána gorí age fúni lo, bade asté asté tuáñráre Rohingyar halotor babote ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, ki ódde, hámaká guruttofurno di hotá yián fúna foribó, no? Ar dusára faáñr mazé añárar Arkanor bútore asé de añárar murubbi sáb, añárar Cék Burhán sáb ekkána clip, private clip ore maincé bar kúli niyalaiyóre BDB banai félaiyé, iínor babote incállah faille kessú hotá hoiyúm, lamar mikká hoddúr zai fari sai. Tóile ibá ki hoitó saádde ekkána gorí fúni felo age. ကျွန်တော်တို့ မနေ့တုန်းက ဒီထုတ်ပြန်ကြေညာချက်ထဲမှာရော အဲ့ဒီမတိုင်ခင်တည်းကရော ကျွန်တော်တို့က ရိုဟင်ဂျာတွေကို ရိုဟင်ဂျာအနေနဲ့ အသုံးပြုခဲ့တာ အားလုံးသတိထားမိပါတယ်။ ဒါက ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က ဒီလူအုပ်စုတစ်စုက သူ့ရဲ့ identity လို့ခေါ်တဲ့ ဂုဏ်ဝိသေသကိုနော် သူ့အနေနဲ့ သတ်မှတ်ပိုင်ခွင့်ရှိပါတယ်။ သူက သတ်မှတ်ထားတဲ့ အချက်တွေကို ကျွန်တော်တို့နဲ့ လေးစားအသိအမှတ်ပြုတဲ့ သဘောမျိုးနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒါ အစောကြီးတည်းကလည်း လူ့အခွင့်အရေးရှုထောင့်အရ ကျွန်တော် ဒါကို သဘောပေါက်။ ဒါကြောင့်မလို့ ဒီလိုမျိုး ဒီ right to identity လို့ခေါ်တဲ့ အမည်ဝိသေသသတ်မှတ်ချက်ကို အသိအမှတ်ပြုသောအရာအဖြစ် ကျွန်တော်က ဆုံးဖြတ်တာဖြစ်ပါတယ်။ NUG အစိုးရက ရိုဟင်ဂျာတွေကို နိုင်ငံသားဖြစ်ခွင့်ပြုတာဟာ မြန်မာတိုင်းရင်းသားအဖြစ် အသိအမှတ်ပြုမယ့်သဘော ဟုတ်မဟုတ် မေးမြန်းရာမှာလည်း ဦးအောင်မျိုးမင်းက အခုလို ဖြေကြားသွားပါတယ်။ Fúni faijjó, yiántu barí gorí ekkán 230 minit, 50 minit óde, 50 sekend héilla ekkán video onora fúni faijjó, murubbi bái ki hoitó sádde, NUG r murubbi bái ki hoitó sádde. Kiyólla bái, en Rohingyar, ehón Rohingyalla buli ar hár koume kiyólla muún di de, kiyólla dase hotá Rohingyar uzu hoódde, inor babote onorattú añárattú buzí loi óibo. Tóile ibá ki hoódde, onora agottú añí onorar muúntu clear gorí. Baade incállah forottú hotá hoiyúm, asté asté aibó. Añárar activist Runi Selen sábe kessú hotá hoiyé, inor dase añí onorar muúntu tuli dóijjum. Ibá hoitó saádde, ibáre Moge annuaccá der, ibáre attack gorér, NUG r zibá murubbi asé, ibáre dase annuaccá der. Te annuaccá keén der de? Te ibá ítara mazé kessú hotá hoiyé, Rohingyar babote ítara annuaccá der. Te ibáye hoitó saádde ki, yián hoitó gile, Rohingyare Rohingya hoilé añár hosúr gán ki? Rohingya e decóitta de hétolla, Rohingyare e decóitta hoóidde. Hítara eggúa añára zendilla Bormar bútore, añára zendilla niki tairensa, tará eggúa héndilla tairensa lune zudi an, añára hítarare mani loiyí de híyanor mazé tuáñrattú ocúbida ki óiye de, añár hosúri ki óiye de, hotá yián ibáye buzáibolla saádde. Mur fat tuáñrare buzái dibolla saádde. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra zodi no héng goileyó, duniyaiye accept gorí felaiyé de, Rohingya hoóde íba eggúa Bormar lune zu tairensa de yián, añára yó mani loiyí, duniyaiye yó mani loiyé. Ítarar sammaing aṭṭu aṭṭa agor héntu gañçi aile, hítara tuáñrar agor original decóitta de yián, añára tarare híin saáiyoré baade, aṭṭu aṭṭa saáiyoré baade, añára tarare mani loiyí de yián, añí duniyar muúntu hoóidde yiánor mazé añár hosúri ki óiye de? Hotá fantastic hotá báiye. Na, iín haré hoódde, Mog ziín asé híinoré de, ziín niki Bormar gorur tóur de, urar tóur ziín asé, iínoré de asé hotá iín buzádde. Tóile añárar lákalla hár Borma ókkole abas kalla der, tóile abas kiyólla der de yián onoráre ekkená gorí ore añí clear gorí di, onorá buzíte dukú zaibo fán lagen. Ze honó uggúa bafmaye uddúa fuain cuain zibá fua zibáye ekkána foicá horí bicí háma, híbar ekkána bicí izzot goré, bicí kodor goré, híbar muhábbot goré, kiyá hamainna fudde hétolla. Yá yó Ruáingga hoódde híba uggúa hár koumolla hamainna futor dóliye. Buzó no honó ítara hále. Kon kon nale fur lure no. Bormar decór zedún niki tairensa lumi ókkol asé, tarar hamani futor dóliye, tarar hotáttu buzí faridde. Hítara buzí faijje de, añárar bisar yián Bormar janta militeri iíne añárare beggúnore milaiyóre zulúm goijjé de iínor bisar Bormar Arkanor mazé asé de Ruáingga iínor zoriya añára bisar faiyum de yián tará buzí faijje. Tóile ibáye añára hoitó saádde, añára zodi muúmikká honó thaimor mazé zodi añára hókumotot aái faridde óite gile, añárattú honó ekkán cók cubá nái, taráre añára zendilla, hátarare yó héndilla, yalóti añára taráre ki gorí félaiyi? Mani loi félaiyi. Duniyar muúntu hoódde no. Toi héndilla hoódde óite gile, toi kiyólla gorédde yián ekkán añárattú buzí fara no foribó. Duniyar kuthor mazé bisar uçí giyói de, hétolla. Buzí faijjó né? Duniyar kuthor mazé Ruáinggar bisar uçí giyói de. Hétolla. Duniyaiye no sintó de. Ruáingga hoóde íba Bormar decór Arkanor bútore asé de yián duniyaiye foriso gorí faijje. Duniyaiye de asé héndilla Ruáinggare duniyair mazé nosol hótom karwai gorí zulúm goijjé de yián buzí faijje, zani faijje de, hítarar zoriya añára yó bisar faiyum de yián tará siní faijje de hétolla. Hétolla ze honó uggúa fuaye zodi foicá bec kamadde óite gile, bafmattú zendilla muhábbot, yá yó tuáñrar zoriya Arkanor mazé hár koume, hár lumi óiye bisar faibo de yiánor mazé buzí faijje de hétolla tuáñralla abas dedde. Tóile ettór mamala yián uçí keéngorí aiccé, híkka zaite hotá lamba ói zaiboi, toi barir mazé cóñço tuáñrare kessú hotá hoói. Zibá niki Arkanor bútore nizor sína laga di ham gorédde, añárar bocómuzi Ataulla sáfor zedún niki fuain cuain komandar ókkol bana di giyé goi, híbaye zedún niki zinda gorí di giyé goi, aijja tarálla buli duniyar muúntu zaiyóre hár koume tuáñrar loiyóre, tuáñrare muúntu di tará áttok diyóre nejat loibolla duñrer. Tóile tuáñra ki gorór? Tuáñra Rohingyaye ki gorór? Ek zati baf báiyain zine hórkot goijjé, zine zoriya niki tuáñra Rohingyar namoré muúntu aiccé, hétararé tuáñra 24 gónta thelelés banaibólla fikir goródde, yíanor mazé onorár gún onorá báfi sai faribá. Hár zoriya mamela yían eddúr uçí aiccé, hár zoriya no aiyé. Ekzampol tuáñra endilla hoilé yó faribá. Te añáráre edde no laitto buliyóre, ARSA ye no laitto buliyóre, añáráre, añára bicí cúndor gorí tái faittám, añára hér decór mazé edde Mogor fúañti mili mili tái faittám, gór bañdiyóre dui tala, 800 tala gór bañdi tái faittám, tái faittám lage né? Ekkán age de fisé, hotá buzí faijjó né? Yáto tuáñrar nam man óile tuáñra duniyar muúntu bisar gán loi tuli faijjó, híya nizam mari zodi sui sui boi táita buli, ó zodi héndilla Mogor dóil tuáñra ye thelelés, Bormar militeri ye Mogore thelelés kor, accam basam ba hor, tuáñrar ye héndilla hoito deri. Yáto hono accam basam ba no hor. Zar hók olla, zar hók mari gorí félaiye híinolla tíya aikké de, hétaralla abas diye de en hoódde. Hono duniyar kuçóttu ARSA hoóde híinore, honikiyé hono thelelés hono túngoijjé de tuáñra deikkó né? Bormar militeri ye hoiyé de ói tará thelelés dóiyeri, hítararé de tuáñra mari féli faittá 800 10 20 háijja manúic, hétararé no mari, hítararé bazá di tuáñra koum hótom goijjó de, jenosaid goijjó de, héen hoiyé de na. Buzí faijjó né? Buzí faror malla? Bari bari gorí hoi bái, ene hotá lamba ói zaibi. Hotá ekkán bec kuwa foribo sippa. Ki goittám? No fari. Hámaka howa fore. Eddúr óile fari, yián buzí faijjó? Dusra part. Tóile yiántu añárar Rune Selen sáf kessú hotá hoiyé. Yiánoré kessú añí onorár muúntu tulí dóri, onorá cúndor gorí fúno, no? ရိုဟင်ဂျာတွေကို ခိုးဝင်ဘင်္ဂါလီတွေလို့ မကြာခဏ ဝါဒဖြန့်နေတာတွေ တွေ့ရတယ်။ ဒီလူတွေက တကယ်ပဲ ခိုးဝင်ပဲလား။ အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ရိုဟင်ဂျာနဲ့ပတ်သက်ရင် မြန်မာနိုင်ငံမှာ ဒီလူတွေက တစ်ဖက်နိုင်ငံက တရားမဝင်ရောက်ရှိလာတဲ့ ခိုးဝင်ဘင်္ဂါလီတွေပါဆိုပြီးတော့ ဝါဒဖြန့်ကြတယ်။ ဒါတကယ်ပဲလားဆိုတော့ ကိုယ့်ဦးနှောက်နဲ့ကိုယ် ဆုံးဖြတ်ဖို့လိုတယ်။ Murubbi sábe foóila cúrur mazé hoitó saádde, ziyán niki añárar Ruáingar ekkán masala, Bormar decór Mog edde militariye ziyánolla niki añáráre kúel nare Bangali buli hoó, ziyán túngorór. Tuáñra cúndor gorí bát tát háiyoré demakor mazé aní ki buzíyoré tuáñra hotá iín hoóde. Tuáñra honó agagura meli teli bútore goli tuáñra bát tát háiyoré honó nohó no hotá iín. Matár demakoré cúndor gorí, cúndor gorí, bála gorí yus gorí hoódde né iín, zaniyoré hoódde né iín, azainnát hoódde né iín, lahodún. Añára Ruáinga zubanor mazé hodún hotá nohoilé. Hotá híyan buzádde. Hotá iín hoibólla hoité hoiddé ri tuáñráre. Hár ekzone hoó, tulat táko. Tuáñra hotá hoóde iín tarár hanor mazé bóñr goloban golor goi. Tuáñra iín hotá hoó, tuáñrar hotá iín añárar koume cótkora 90 farzent maincé nobuzé dé, hátararé itará ki hoódde híinoré murubbi ókkole hoódde híinoré buzá dibálla sai di, zattára mari zattára no. Toi baade ki hoitó saádde sai. 1978 ခုနှစ်မှာ ဒီစစ်တပ်က ရိုဟင်ဂျာတွေကို တစ်ဖက်နိုင်ငံက တရားမဝင်ရောက်ရှိလာသူတွေဆိုပြီးတော့ မောင်းထုတ်ခဲ့တယ်။ လ 1979-ttí añáráre zulúm gorí gorí decóttun neeli zagór fán goijjó dé, tuáñra goijjó dé. Añára honó decór baár gólttu báciyoré aiccí dé no. Añára hodún hé decót tákom, tuáñráre añáráre duniyair mazé insánoré nogoré dé híyat tuáñra zulúm gorí gorí aiyóre laásottú 2017-16 mazé aiyóre keéng keéng goijjó hoódde, ekkána gorí muúmikká zai sai, ki hoódde sai. အနည်းငယ်ကြာမှာ ဟင်္သာစီမံချက်လုပ်ပြီးတော့ ဒီရိုဟင်ဂျာတွေကို ရိုဟင်ဂျာတွေပါဆိုပြီးတော့ ပြန်ခေါ်လာခဲ့တယ်။ ဒါကျွန်တော်ပြောနေတဲ့ Tuáñra hórkot gorónor zoriya añáráttu tuáñrár muúntu tíya giyóre yala añára Ruáingaré Ruáinga hoóde yíanoré añára muúntu tóng gorí fari, tuáñrár muúntu duniyaiye, duniyar muúntu Ruáinga hoóde yían foriso gorí di faijjí, tuáñra zulúm gorónor zoriya. No? Baade ki hoitó saádde sai. စာရွက်စာတမ်းအထောက်အထားတွေအများကြီးရှိတယ်။ တခါ 1991-92 ခုနှစ်မှာလည်း ပြည်သာယာစီမံကိန်းဆိုပြီးတော့ လုပ်ပြီးတော့ ဒီရိုဟင်ဂျာတွေကိုမောင်းထုတ်ခဲ့တယ်။ သုံးလေးနှစ်အကြာမှာ တချို့တစ်ဝက်ပြန် 1991-92 mazé lóti tuáñrar híyalot híyan tulóti zulúm gorí ai, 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 añáráre ziín asé haré loilé baijje baijje zunusát gorí, maincóre rep gorí, mari, haçi, haçi, añáráre zulúm gorí aiyódde, aṭṭó aṭṭá cóo milíyoré duniyaiye deikké, añára dekí, tuáñra yó milí soó, tuáñra héndilla añáráre zulum gorí gorí aiccó dé, hotá híin buzát deri, hotá buzí faijjó né? Há? Ói murubbi sáb ókkol, hotá híin buzát dé. Te híin buzáibolla hoóidde tuáñráre. Tuáñra hotá híin hoódde añáráttu bicí kúci lage. Añára tuáñráre bicí léza sézuthing gorí. Toi tuáñra zodi héçe mazé mazé ar motto Arkanor mazé ham goródde hétararé beraiyóre zodi hotá hoódde óigile añára tuáñráre étunor mazé ki nogoijjúm ar accept nogoríyum. Toi gom manúcore gom dekíle gom hoiyúm, hóraf hoódde yíanoré hóraf koumor muúntu zanai dibolla hoiyúm. Toi endilla hotá híin añára tuáñráttu age lóti hoói hoói tákon accíl. Ya aiyóre duniyai zettót mazé seton gorí diyé, tuáñra yó seton gorí diyé, aró hoó, hoót táko. E Bormar Mog edde militeri iíne añáráre címa sára, hód sára zulum goijjé dé híin yad, yar agottú lóti tuáñráttu hotá híin dase siri siri hoón accíl. Héçe mazé mazé tuáñra ar motto Mog loiyóre milibólla soóde, e híyantu betal ói zagói de. Tuáñrar koume yíantu amottú izzot goittó nosaá deri. Tuáñra zeikká goríba goró, zeikká hoibá hoó, Mog loiyóre nomilló, dusára lombor mazé Arkanor mazé zetará asé, hétarare ekkána gorí tuáñra meérbani goríyóre ki nogoríba? Ulta sulta nogoríba deri. Kiyá koume hane haré saádde, koume cótkara 90% haré ta, haré tuar, haré saár. Iínoré tuáñrattú ekkána gorí báfonnan becá bicí zorurot. Toi tuáñra hotá iín tulí dórodde, tuáñra iín hotá hoódde, bicí bicí cúkuriya gorír. Aró mumikká hoó, honó ocubida nái. Añára tuáñra hoóde yíanor mazé bicí bicí cúkuriya gorí, kintu mazé mazé hodún behañsura ham goittó soóle, tóile koume tuáñráre héndilla hoóde. Toi iínot tuáñrattú bicí báfiyóre ham gorónnan becá bicí zorurot. Tóile báiyain faáth yá ekkán faiyó, dusára lomboror faáth faiyó. Tóile yá tesára faáthor mazé, yián toó añárar uggúa húzur sáb koli hoó, amir sáb koli hoó, moloi sáb koli hoó, añárar Ruáingaré keéngorí zulúm goijjé dé híinoré Ruáinga zubanot hoóiyoré Ingilícor mazé buzí fara fán gorí héndilla kessú bidibi onoráre yián toó ekkán 3 minit aní bidibi deháiyum, onorá yiánoré cúndor goríyoré fúni loibá bóliyoré acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Moulana Mustafa Kamal. Añí ehón ziyán Bangladecór Koksbazar elakar mazé Ruáinga rifuzi kemp asé, yíanor mazé táki. Toi añí Bormar, toi Arkanor ziyán Mondu elaka asé, añí uggúa Mondu elakar manúic. Ó añáráre becá becí zulúm goríyoré Bormar sorkare, Bormar militeri añáráre nizor decóttu neelai di félaiyé. Eén zulúm goijjé ziyánor zoriya añára decór mazé tái nofarí. Añára ettór uggúa komiuniti edún manúic añárattú Bangladecór mazé diya foijjé. Alhamdulillah, becá becí cúkuriya. Yián ekkán añárar dhákor dec. Héene e dec yiáne añárar ekkán sára diyé. Toi añára eçé rifuzi kempor mazé roiyí. Toi duniyair midiya ól, héndilla duniyair mazé zedún insaniyotor ham goré dé manúic ókkol asé, añáráre zulúm goijjé dé saibálla bóli óre Bormát zar, añárar eiyó aiyér, eénten añára duniyairé buzáiru, ar añára ekkán hámica acá rakí dé, duniyair mazé añárar zulúmor, añárar fokké zulúmor goijjé dé híanor fokké honnóti aibó dé yián hoiyóre añára becá becí acá rakkí. Toi yiánor mazé alhamdulillah, ekkán Gembiya hoi ekkán dec fossím mullukor. Toi hían óiti aró kissú kissú duniyair mazé insaniyot asé dé, maincóre insanoré kodor goré dé, héen hodún dec ókkole añárar ei zulúmor hóborgán ziyán ICJ kaba e teyayung ziyán asé hían foijjonto foóñsaiyé. Toi e macór januarir 12 tarík dóriyoré 29 tarík foijjonto uggúa hiyarin soillé. Híbar mazé añárar Ruhingar fokké, Ruhingar zulúmor fokké, Gembiya óiti aró oinno oinno dec ókkole tará becá becí Ruhingaré zulúm goijjé dé híinor dokument ókkol, e oinno oinno boro boro midiya ókkolor toi súbut ókkol deháiye. Híanor mazé Bormar zalem sorkare nizor zulúmoré ki goríbolla bóliyoré, cúfaibólla, luwaibólla bóliyoré, tará bibinno dóronor misá hañsá hotá ókkol éçe hoódde añára fúinni. Tará éçe hás goríyoré ekkán hotá hoiyé dé añára Ruhingya furá koumoré añára jenosaid goijjí dé noó. Tarár bútore, tarár kissú maincé, tarár aám gurufe añárar sorkaroré, añárar gáñthi óloré tará maijjé, héene añára ki goijjí dé, uggúa nemire cíleng goijjí dé, híanoré tará ikká hoódde hoiyóre ekkán nahók, ekkán misá hotá hoiyé dé héen lot faiyé. Toi añára acá gorí dé, añára becá becí zulúm háiyi dé koum. Ehóno añára dukkót becá becí. Duniyar zedún Insaniyotoré kodor goré de, dórmo forok no goríyoré bana insaniyotoré kodor goré de. Ziín jos ól asó onora, ukil ókkol asó, dec ókkol asó, añárar torfótti onoráre dorhás, e Bormar zaleme misá hotá hári no fare fán. Yíanoré sidá goríyoré, akkón añtté fo goríyoré, añára edún mozlum ókkolor insáf fán gorí dibo goríyoré, añára becá becí acá gorír. Onora fúni faijjó, alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor becá becí cúkuriya. Onora yiántu hotá murubbi sábe, añárar huzur sábe ki hoitó saiyé de, onora yiánoré buzí faijjó, becí cúkuriya gorír onoráre. Tóile yá tesara farar mazé hotá kessú hotá hoó foredde hísafe. Onoráre incállah añí hotá hoiyúm. Asté asté hotá beggún uçí uçí aibó. Onoráre tulí dóijjum. Yá ekkán goríyoré Bangladecór kemor mazé zai. Kemor babote kessú hotá añí onoráre tulí dóijjum bóli acá gorír. No? Kemor babote hotá tulí dóijjum de, ehón ki hoitó sadde, ki gorédde. Bangladecór mazé ki ódde, tuáñráre hámica hoó de, éçe zasé backút uba saladde, hár ekzone nizam mari sai táke, baáttu éçe kini kini ham loiyóre zasé thana foijjonto dhoóñr dhoóñr muzakara goré de, ziín córiyote base, Kurane base de héinle héinle ham ókkol gorédde, iínoré tuáñra muúntu no aní, asól loi duadi gorí, nokol loiyóre duadi gorédde báiyain murubbi ókkol, onoráre kessú hotá fúnaiyum, hoiyúm. Fúni só entú. Asó bái. Fúni faijjó onora hálot keén de, mamela yián keén de, onora buzí faijjó malla? Dekón né, tuáñráre hámica hoó de Bangladecór mazé uba gorér. Iín eçé gura bura maa boinain beggúne fúne de, íba eddúr lamiyoré hoói no faribá. Íba dhoóñr maincé goró de iín goijjé hoóddiya. Hotá ekkána báñgi suri kessú tura mura, éilla mikká ma óiliyo onora maf gorí diyo, fuain suain asé. Social mediar mazé hotá iín hoón nosá, toó hoó foredde bola dori. Tuáñrár hálotor mojbur loiyóre hoó foredde. Duniyair mazé, Bangladecór mazé, hár Bangladecítte ki gorér, tuáñra Ruáingga zatiye ki loi cúru goijjó, badmaci loi, zena loi cúru goijjó tuáñra. Tuáñrar uore Allar rahámot aibó, tuáñrar uore Allar rahámot no aibó. Tuáñrar uore héndilla kiyamot borabor, héndilla gozob loiyóre tuáñrattú zindigittú meçir tole zaga foribó de. Tuáñra cánti honodin no faiba. Yá tuáñrattú badmaci, zenar buzú tuáñrattú diyan ói giyé goi. Kuranot de hádisot de iín hoó híinoré tuáñrattú ehón de asé gom no lage. Ibá de asé dhatta hána giyé de mura bútore goddúa. Dui tin zon, dui tin bolot asé. Gai uggúa loi giyé goddíri. Hotá buzí faijjó né? Mane hotá buzíte duk óileyo, keçem beçem behañsura mikká óileyo, hotá ekkán thani giyé buzí loiba deri. Tuáñrare keéngorí Allaye cánti, tuáñrare keéngorí Allaye dase rahámot, háir, borhot tuáñrar uore aibó. Duniyair mazé zedún Islamor ulda ham asé, tuáñra Bangladecór kemor mazé aái gorór goi. Tuáñrattú ar háiya, córom, tuáñra doriya fare címa beggún dúi félai ni. Nizottú nizor córom laga no foribó. Fuain inor baf, fuain inor maa, ziyain, ine no dekíbo, social media mazé sári félai de. Báiyain, kiyamot hañsé hañsé aiccé báiyain, tuáñra obuzor far lagen. Buijjó né? Te endilla zodi gorot zodi gele tuáñrar uore rahámot aibó né? Rahámot honóttor mazé no aibó. Endilla ekkán Bangladecór uore thaim solodde thaim ibár mazé. Tarár decór mazé tará ekkán endilla háf ói giyé de thaimor mazé tuáñra hórkot gorí gorí endilla issue ókkol banaódde Rohingyaye. Keén akkol ola maincór fuain tuáñra? Beggúnoré hoóidde no. Keén akkol ola maincór fuain? Ar said mazi félaiyo, héd mazi félaiyo, bana Rohingyar maiyafuain loiyóre, Rohingyar gór giristi goródde híinor uore bana dabba híin dekídde, bana híin huçí aiyé de fottín fottín. Endilla uddá hoiyé de asé de, walla biccác goijjó. Uggúa beça, uggúa beçi, beça beçi hoijja noó né, añárar decór mazé boóut dhoilla hoijja. Miya bibi giristi goródde héçe dhoilla dhoilla kuitta kuçir mazé hoijja noó né. Héilla kuitta kuçi hoijja híinolla bóliyoré giyar héçe bisar dite gile, héd mazi ekkolor héçe bisar dite gile, hé hoóde tuáñrattú age hoóde, ekzonottú 3 mac, 3 mac buzí táa foribó, 6 mac buzí táa foribó. 6 mac, 3 mac furaite furaite uba 2 maicca, 3 maicca hána basi fele hoódde. Ain no goijjó, aibar hotá hoódde no, murubbi ókkole more zendilla hoiyé héndilla tuáñrare zahér goróm hoódde. Wallah billah tallah ya. Héndilla uddá de, héndilla uddá asé hoódde. Héndilla giristi ókkol báñgi felodde, héndilla héd mazi, said mazi ókkol beca beci asé hoódde. Toi tuáñrar uore Allar rahámot aibó. Tuáñra keéngorí koumor muúntu aiyóre añára dhoóñr dhoóñr muzakara goríyoré koumoré bácon dóde kiyólla? Nizottú nize córom laga foribó toó. Tuáñrar bútore tuáñrattú bisar nái, tuáñra ar ekzonor zenar loi, zenar mazé mubtala táko, tuáñra ar ekzonoré bála óibolla hoilé tuáñrar hotáye dawot dile tuáñrar hotáye kobul goríbo? Agottú nizottú dawot dite, agottú nize gom ói zaa foribó, ar ekzonoré dawot dite. Tuáñra héndilla zena de giya am gorí feli Bangladecór kemor mazé dua gorí gorí, lamba lamba dua gorí gorí tuáñrar dua kobul óibo? Tuáñrar waz am dibo, tuáñrar talim am dibo, tuáñrar bálai gorá am dibo? Ontu guñça beggúa eri di felaiyóre baade. Astagfirullah, la hawla wala quwwata. Rohingyar hálot iín dekíle beca beci nazuk báiyain. Cúkuriya faáñti ekkán faiyó báiyain. Aññí barbar hotá onoráre tulí dórir, onorá zodi yiánoré laine follow no goródde óile duk faiba de, étolla onoráre hoitó saidde. Hotá buzí faijjó né? Tóile tuáñra Bangladecór mazé yiántu sairgán fañssán din Allar waste tuáñra ze zeddúrottu faro héddúrottu tuáñra basibálla cesta goró. Yá Bangladecór mazé soó, tuáñrare gota hailla hoiyí né? Gota hailla hoiyí de tuáñra aijja 11 taríkor mazé honó ekkán goríbo héen hoité hoité gór fura diyé né? Há? Aijjó ken Mog bagi loiyóre, miliyóre, dalal ókkol, din tabbe ókkol asé, híine ken fura diya cúru goijjé né? Toi tuáñrare gota hailla hoiyí, tuáñrare eçé idda hailla 11 tarikor mazé hámaká obhijan salaibo, obhijan hín salat diri. Guli mara foré né, gór fura dile manúic beggún rasta rasta bar kule bar kule onno ítara sai sai fura di duwa. Iín honíkkattú oin dóijje né, bodor gorí honíkkattú mosiyot óiye, honíkkattú Bangladecór uore honíkkattú miting óiye, ítara asé ges furi zagói bóle, ges furi bóle toratori oin dóro bóle. Endilla ekkán akkol ola manúic ítara. Há? Iín Mog bagir dalal ókkol beggún eçé kemor mazé furai diyé. Ende fóñt faile moto bót gorí petrol dile sóri mari honó ekkán tal fala, há, kuna ekkán dóra dile ó, boiyare baijjaire agagura kore, 100, 200, 300 kem beggún fura di bóle. Ibá tade sódori. Kintu Mog bagittú bata uggúa faiyé, entu dase ar motto ini tiyar torottú uggúa faibo, tara muúntu tiyai zaibi bót gorí óre. Edún eto, eto bollok furi giyói, eto, eto cót gorí giyói, 1500 gór furi giyói. Mata gona edún de, entu mata gona 10 tiya dóra háile hodún faiyé sagói. E iín sódori duitta ide bái, iín koumor loiyóre beram bata aiccé bangori sódori goródde Rohingya ze koum iíne. Bormar decór hár koum iyó Rohingyare use gorí matár uore bót diyóre áttok di uiththé sar. Rohingyar bolod ziín asé híin iyó de asé Rohingyare bát di hái, Rohingyar matár uore uñcaire hái zaibolla fikir gorér. Hotá buzí faijjó né? Tóile hétolla báiyain, meherbani gorí Allar waste hotá lamba ói zargói. Bec kom óile maf gorí diyó, kessú mojburan hotá onoráre hoó foijjé. Onorá fúniyóre gam laiggé de ói tákile ar uggúa báiyoré foóñsai diyó. bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár maa boin baf báiyain beggúnore añár torfóttu cúkuran, jazakallah háir. Gom lagile de ar báire foóñsai diyo. Ar like, share, comment goijjó de báiyain, dua goró de báiyain, muhábbot goró de báiyain, tuáñrare añár torfóttu beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.